iechyd a chynllunio gofodol. Mae ein iechyd a'n llesiant yn cael ei llunio gan y lleoedd rydym yn byw ynddynt, sy'n cynnwys ein cartrefi, a'r amgylchedd o'n cwmpas, ein mynediad at fannau gwyrdd, a'n cyfleoedd i deithio drwy gerdded, beicio neu drafnidiaeth gyhoeddus. Mae mannau gwyrdd a pharciau yn darparu lleoedd ar gyfer gweithgareddau a chwarae a mynediad at natur, ac maent hefyd yn cael dylanwad cadarnhaol ar ein llesiant meddyliol. Mae cael y cyfle i gerdded neu feicio yn ein hardal leol yn gwella iechyd ac yn helpu i leihau lefelau llygredd aer. Mae cartrefi diogel, cynnes a fforddiadwy yn lleihau salwch, yn lleddfu straen ac yn gwella cysylltiadau cymdeithasol, ac mae cael mynediad at fwyd iach yn ein galluogi i fwyta'n dda. Mae cynllunio gofodol yn ymwneud â rheoli'r mannau hyn a rydym yn byw ynddynt, a phenderfynu sut y gellir datblygu tir ac adnoddau i'w defnyddio ar gyfer tai, diwydiant a mannau gwyrdd. Mae'r cysylltiad agos sy'n bodoli rhwng cynllunio ac iechyd a llesiant yn cael ei gydnabod mewn cynlluniau datblygu lleol yng Nghymru, ac mae awdurdodau cynllunio lleol yn sicrhau bod polisi cynllunio yn galluogi datblygu lleoedd iach. Mae lleoliad a dyluniad adeiladu a gofodau yn bwysig wrth wella ansawdd bywyd cymunedau lleol ac wrth leihau anghydraddoldebau. Defnyddir asesiadau o'r effaith ar iechyd, neu HIAs yn aml fel ffordd o gysylltu cynllunio ac iechyd, gan ei bod yn galluogi ystyriaeth o sut y gallai cynllun, polisi neu benderfyniad effeithio ar iechyd a llesiant pobl. Gellir defnyddio HIAs wrth ddatblygu cynlluniau i sicrhau bod iechyd a thegwch wedi'i hymgorffori mewn polisi cynllunio. Gellir ei defnyddio hefyd yn ystod y broses ymgeisio am ganiatâd cynllunio fel ffordd o asesu, ac yna mynd i'r afael ag effeithiau posibl datblygiad ar iechyd a llesiant. I ddysgu rhagor am HIAs neu'r cysylltiadau sy'n bodoli rhwng cynllunio ac iechyd ac i gael mynediad at ganllawiau a chymorth, cysylltwch ag Uned Gymorth Asesu Effaith ar Iechyd Cymru yn Iechyd Cyhoeddus Cymru.